Hello guys, comment nous c'est teacher Daniot. Dans la vidéo pour aujourd'hui, je vais montrer un ensemble d'expressions que Haïtiens habitués dit, de mots ou expressions que Haïtiens ramènent répéter qui bel et bien existent dans la langue anglaise, qui c'est déformation de la langue anglaise. That means today I'm going to talk about English words and expressions in Haitian Creole. Are you ready for that? Est-ce qu'on est prêt pour ça? Commencez par like, partager parce que nous allons apprendre expression ça que nous souvent entendez mon âme dit. Let's start with this word. This word, Haïtien remen dit bokit. Donc on entendez mon yo dit bokit pas vrai? Bokit. Ah bien son mot anglais li est tout. Mais li prononcé comme bucket. Bucket. Bucket! Bucket! Moins besoin yon bokit. I need a bucket. Bucket. Do you hear? Bucket. Vous entendez? Bucket, c'est comme ça blanc dit. Bucket. Moun yo dit bokit. Mon anglais c'est bucket. Moi besoin yon bokit. I need a bucket. OK? Rempli bokit la avec l'eau. Fill up the bucket with water. Ou dit bucket. Bon l'autre expression moun yo remen dit tout. Ou a parler là et puis shut up. Shut up. Vous entendez yo dit ça oui? Shut up. They say that very often. Hey, shut up. Ou bien shut up. On a dit shut up ou bien shut up. Hey, shut up. Shut up ou bien shut up. Qui expression liée exactement? It's an English verb. To shut up means to close. Okay, shut the door, shut your mouth, ferme bouche. Là, on a dit shut up, plus point d'exclamation, et dit la ferme. Ferme bouche. Say, shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Ou fait liaison, li vin bow. Shut up. Listen. Shut up. Yes, that's great. Shut up. Okay? Shut the door. Shut it up. Family. Shut it up. Shut it up. Shut it up. Family. Family. Nous on dit family, Dio. On connaît. Shut it up. Family. Ouais, moi, faut fermer bouche. Family. Shut it up. Ou parler trop fermer, main fermer. Shut it up. Shut up. When you dit shut up. Shut up. C'est pas dap, c'est rap. Shut up. D, ça sont déliés. Da, ça sont fast. D, on D rapide. Da. T a prononcé tant qu'on D rapide que relève fast. D. Shut up. Shut up. Shut up. That's great. On voit l'autre. Shine. Haïtien dit shine. Comment moi en anglais? Il c'est shoe shine. Shoe shine. Shoe shine. Someone who shines your shoes. C'est moun qui cire soulier ou yo. OK? Ou rele moun sa shoe shine. Ou ka di shoe shiner tout. Shoe shine or shoe shiner. Shoe shiner c'est moun qui a nettoyer soulier. Shoe veut dire soulier. Shine veut dire briller, clairer, etc. Shoe shiner. OK. I need a shoe shiner. Or I need a shoe shine. I need to clean my shoes. Where's the shoe shine? Call the shoe shine for me. Relais shine là pour moi. Shine, shine. You see? Let's go and use that. Shine, shine. Shoe shine. That's great. Shoe shine, c'est shine. Let's see another one. On voit l'autre. On nous dit all dog. Et pas sans compter. All dog. Haïtien fini le grand monde. Haitian is grand monde. Point boule. All dog. They say all dog. I used to hear that. Moi j'ai habitude d'entendre ça. It's an English word. C'est un mot anglais qui est déformé. C'est hot dog. Hot dog qui sont viande préparée. Hot dog. Hot dog. Listen. A hot dog. Hot dog. That's great. Hot dog. Hot dog. Do you like to eat hot dog? Est-ce qu'on aime manger hot dog? Haïtien Abdou, est-ce qu'on aime manger hot dog? Hot dog. C'est deux mots qui font mot ça. Hot pour contre livre dit chaud. Dog pour contre livre dit chien. That's great. You can say it. Now when you study, all dog, hot dog. Good.
And there's an expression that Haitian like to say. Expression ça, c'est à la on bade. Même moi, l'aime te piti m'te kontade ou dil, même malheureusement pas connaît qui salte en anglais. Moun yo dit à la on bade, à la on bade. À la on bade qui sali en anglais. He say all around by there. All around by there. All around. By there. All around. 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 By there. Listen carefully. All around by there. All around by there means together. All around by there signifie ensemble. Tout moun ensemble. OK? À la on bade. Regardez, tout moun zoklo. Tout moun à la on bade après zoklo nan même. À la on bade. All around by there. OK? All around by there. And now, to finish, let's see one that is really common in the society. On voit une qui très commune en société que yo répété en pile. Qui c'est take it easy. Eh, wap pozo, wap take it easy ou papa? Take it easy oui? Take it easy. Haïtien dit, mais expression li c'est take it easy. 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 Listen. Take it easy. Take it easy. That's great. Take it easy. Take it easy means calm down. Baby, calm down. Calm down. You know that. Take it easy signifie calm down. Calm down. Calm down. Elle l'a pas prononcé. On va dire calm down. You say calm down. Calm down! Calm down. Or you can say take your time. Take your time. Take your time. Okay? Take it easy or take your time. Take your time. You say take it easy, calm down, take your time. Hey, take your time. Allez doucement, man. Take your time. Posez. Take it easy. Amen. Faut poser, man. Faut ti calmer sang. Yo, calm down. Calm down, man. Calm down. Calm down, man. Come on. Calm down. Posez, man. Hein? Posez sang, man. Posez sang. Vous boire de bière, man. Calm down. Okay? So, you've been learning some interesting vocabulary and expressions with me today that Haitians say very often in the society. These are English expressions or words. Let me say them back for you before going. Haitien dit bokit, mais moi c'est bucket. Haitien dit shut up, ou bien shut up, ou dit ferme bouchou, la ferme, mais expression anglaise c'est shut up, shut up, shut up. That's good. And then, Haitien dit shine. En terme anglais, c'est shine. C'est la donne qui est déformée. Shoe shine or shoe shiner. Haitien aime dit ti old dog. Ah, mais ti old dog dans spaghetti à moi, attendez. Eh bien, moi, c'est hot dog. Hot dog. And then, à la one by there, all around by there. All around by there. Tout le monde ensemble. Mon cher, wap take it easy with Daniot? No, it's take it easy. Take it easy. Take it easy. M'fait liaison. Take it easy or calm down. Calm down. Or take your time. Take your time. I hope you like it. Please tell me in the comment if you like it. Dis-moi dans les commentaires sur Remen. Please like it and share it to all of your friends all around by there. Tout le monde ensemble, partagez vidéo ça. Thank you so much. Bye for now.